Ngolulu sasazo ngqo lwendaba eStudio 12 kwikomkhulu le-SABC eKuland Park eRhawutini nazi eziphambili emini nje. Those reasons were based purely on security issues. Umlawuli wenkonzo zokhuseleko onqunyanyiswe kumapolisa omasipala waseTshwane uMnumzana Tshukudu Malaji uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba wayengenalwazi ngezityholo zokuba kwalahleka amaxwebhu athile kwinkqubo yethenda wayeyichophele njengelungu lekomiti evavanya izicelo. IYunivesithi Walter Sisulu isungule iziko lokubalasela kwezokwakha kwikhampasi yayo eKugompo City. Inkosi Mazole, isicaka sithambile, ndingaphosisanga Maseko, mandikawulendi warhuqa. Umlawuli wenkonzo zokhuseleko onqunyanyisweyo kumapolisa omasipala waseTshwane uMnumzana Tshukudu Malaji uxelele ikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga ukuba wayengenalwazi ngezityholo zokuba kwalahleka amaxwebhu athile kwinkqubo yethenda owayeyichophele njengelungu lekomiti evavanya izicelo zethenda. Uthe esona sizathu sokufuduswa kwamaxwebhu asiwe kwesinye isakhiwo yayikuqinisekisa ukhuseleko. Ephendula imibuzo kule komishoni kaMadlanga, uMnumzana Tshukudu Malaji uthe ukuthintela ingxaki ezifana nokubiwa kwamaxwebhu ezicelo zethenda kwilixa elingaphambili kungasetyenziswa inkqubo yobuxhaka-xhaka bale mihla ukuze kungabikho makhwiniba kwinkqubo yokuphonononga izicelo. Ukanti usihlalo wale komishoni uJaji Mbuyiseli Madlanga uphefumle wathi elingqina akufunekanga liphendule ngokungathi akukho siganeko sinjalo esenzeka ngaphambili, nanjengoko ithenda awayeyichophele elilungu lekomiti ejongana nokuphonononga izicelo zethenda yatyholwa kanye ngalondo, nanjengoko kukho izityholo zokuba emva kokufuduswa kwamaxwebhu asiwa kwikholeji oko kwakhokelela ekubeni oosomashishini baselomba kwinkundla zamatyala. I can assure the Commissioner and this Commission that from the beginning to the end, right, we never had a situation, right? We never had a situation where there was a complaint to the effect that documents were tampered with and so forth and so on. uMnumzana Malaji uthe esona sizathu sokufuduswa kwalamaxwebhu asiwe kwesinye isakhiwo yayizinzame zokuqinisekisa ukhuseleko lwawo. There were reasons why these documents, right, why the BEC requested that the documents be moved from supply chain management to Primos. And those reasons were purely... Primos is the college? College. Okay. Those reasons were based purely on security issues. Kodwa elingqina limile kwelokuba zange live ngokuba kukho izityholo zokuba kwaye kwalahleka amaxwebhu athile kule nkqubo, nto leyo usihlalo wale komishoni uMadlanga athe ayikholeleki kwaphela. You do not know what that litigation related to. And we say it actually related to the missing documents. Fine, those who litigated were saying that this cannot be cancelled. But the cancellation itself was as a result of missing documents. That part you just happen not to know. I find that very, very strange. Le komishoni isaqhuba. Ikomishoni yophando kaJaji Bess Nkabinde ivakalise inkxalabo kukuhamba ngesantya solovane kwenkqubo kubalula isimilo sikasekela mlawuli wezotshutshiso eNtshona Koloni uAdvocate Sharon Riley. UAdvocate Riley ucele ukuhlehliswa kokuchotshelwa koluphando kumzuzu wokugqibela ngale ntsasa ecela luthabathize ngentsimbi yesibini ngalemva kwemini emva kokusilela ukuvela kwiseshoni yale ntsasa ebekulindeleke avele kuyo. Ngexa uRiley ebelufakile uxwebhu lobungqina bakhe olutyikityiweyo ngaphambili, uphinde waphakamisa inkxalabo ngokuqulethiweyo kulo nokukhokelele ekuphazamisekeni nangakumbi kwezicwangciso zamaxesha okuchotshelwa kophando lukaNkabinde. Kambe ke usihlalo oluphando ijaji ethabatha umhlala phantsi uBess Nkabinde ukugxeka bukhali oku esithi imingeni ekumila kunje kwinkqubo
inkqubo zabo khange ilindeleke kwigosa eliphezulu kwezomthetho elinengqiqo ethetye ngokuphathelene neentshukumo zobulungisa. Okankabinde ukwaleke ngelithi igqiza elichophele oluphando nelingaginye mathe noko ngesisaquphe liziphononongile izizathu lagqiba kwelithi eneneni azikho ngecala labo tu. A witness prefers to start at 2 when we know that firstly we are statutorily guided within on the time within which to work. What is most troubling for all of us is that this is just not a lay witness. She's an advocate. She's an officer of court. Akungoku sele kuchithwe imini yayizolo kananjalo nentsasa yanamhlanje phofu ingcaciso ayiqinisi mnqwazi kwaphela ukuba uthini unobangela ukuchophela obu bungqina ngentsimbi yesibini yasemini nje. Ukanti ke ekubeni linganyashwa ncakasana igqwetha elingumlamleli phakathi kweliqonga no-advocate Shereen Riley libulelwe ngenzame zalo logama kugxininiswe ukuba noxa nje uphando olu lungaqhutywa inkundla noko bekulindeleke ukukhawulelana okungcono xa kuza kunqutyaniswa intloko nabazanayo ngqo nefuthe lezobulungisa. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Phanyanza Lesufi ithi eliphondo liqinisa inzame zalo zokuzibeka njengeyona ndawo iphambili yokutyala imali. Ethetha kwinkomfa yotyalo mali ephondo eGauteng, umnumzana Lesufi uthe urhulumente wephondo usebenzisana nabecandelo labucala ukukhulisa uqoqosho ngamaphulo afana naweziseko zophuhliso, uphuhliso lwezakhono nokudalwa kwamathuba omsebenzi. Umnumzana Lesufi uthi kuza kujoliswa ekukhuliseni utyalo-mali kwicandelo lololiwe ekulindeleke ukuba lidale amathuba omsebenzi ayi-150,000. Kule nkomfa yotyalo-mali eGauteng, urhulumente waseGauteng unqwenela ukufumana izibophelelo zotyalo-mali ezifikelela kwi-2 billion rand. We will be the first province to run with public-private partnership. It has worked. There is a huge investment that was made almost 15, 20 years ago on the Gautrain. It was 26 billion. As I'm speaking to you now, it's hovering around 48 billion rand. It's now in the hands of them. We want to expand that. And in expanding that, we intend to create almost 150,000 jobs. But we also want to bring new innovative infrastructure realignment. We need a speed train to go to Limpopo. We need a speed train to go to KZN. We also need to level up our infrastructure in terms of roads. You will see our new master plan, road master plan, transport master plan. It harnesses the new form of transport that we really believe that will unlock opportunities. But we also want to take advantage of the growth of other provinces that are closer to us. There is no way that Rustenburg in Northwest can grow to Mafikeng. It has to grow towards Gauteng. And there is no way that Sasolburg in Free State can grow to Bloemfontein. It must grow towards us. Urhulumente waseGauteng uyibona ibalulekile kakhulu intsebenziswano nabecandelo labucala ingakumbi ekukhawuleziseni uhlumo loqoqosho kweli phondo de kudalwe amathuba omsebenzi kulutsha. Sihlabele mgamane ndaba zethu iUniversity iWalter Sisulu eMpuma Koloni kulindeleke ukuba idlala indima kwikamva leshishini lokwakha. Eli ziko lisungule ngokusesikweni iziko likumgangatho ophezulu kulwakhiwo oluzinzileyo kwiziko lalo kwisixeko sakuGompo. Eli ziko lijolise kulutsha lwendawo ezazifudula zijongelwe phantsi likwajolise injongo zalo ukuphuhlisa izakhono ezingundoqo kwicandelo lokwakha. Isebe lezemfundo ephakamileyo kunye noqeqesho liyibona njengenyathelo elikhulu ekuphuhliseni nokuzisa imveliso kwizakhono zokwakha eziza kuveliswa. Intervention that this center will be making within the Eastern Cape, but also within the country is actually much more bigger, than we've imagined, both in terms of current infrastructure work, but also in terms of future needs with regard to skills and infrastructure.
iYunivesithi yaseWalter Sisulu ithi le ntsebenziswano iza kuphuhlisa izakhono zoluntu ikwabandakanya nezixhobo zokuphucula icandelo lwezokwakhiwo njengoko lingathathelwa ngqaleko elisebe. Abafundi ukuba baphume bengongcaphephe be-construction. Njengoba sazi ba ingxaki asikwazi ukuzisolva ngokujonga kwicala elinye qha. Mele sijonge uba sisolva ingxaki eyi-medical problem. Mele sijonge indlela. Isebe lemisebenzi yoluntu lithi eliphulo liza kuncedisa ekuvaleni umsantsa kwezakhono ezishokoxekileyo kwiphondo kwakunye nesebe ngokunjalo. Kunye okuzokwenza kuzobenefit ama-students nalawo afuna ukwenza i-research kwi-built environment and the construction industry and futhi ilethe namathuba ukuthi bakwazi uku-interacta nama-stakeholders. Yasinemincili into bangaba le Center of Excellence ize apha e-Eastern Cape ize kwi-university ehleli idibene nelali ihleli with our rural communities. Eliphulo ligxile ekuvuseleleni amathuba omsebenzi kwishishino lokwakha. Hlumisa Qabaka, SABC News, kuGompo City. Izigilamkhuba zobuqhophololo ezidlala ngengqondo zabantu kwezezimali ziphumelela ukulokuhla abantu hayi ngokusilela kobuchwepheshe amaxesha amaninzi. Ngoku siqhagamshelana ngqo ngobuxhakaxhaka bale mihla nenhloko kwicandelo lolwaphulo-mthetho kwezezimali kwibhanka iCapitec uMnumzana Blessing Mgaga. Ukushukuxa lo mba masikwamkele Mnumzana Mgaga, khawutsho qabaqaba ngendlela zobuqhophololo abemibili abagagana nazo. Siyabonga. Namhlanje sibonana nako kulo mnyaka ondlulile ukuthi ukukhwabanisa sekudlulele. Sibone kulo nyaka ophelile more than 2.7 billion lamarandi kumabhanki wonke ethathelwa abantu ngendlela ehlukahlukene zokukhwabanisa. Kule mnyaka sibona kudlelela kwento ezifana zokuthi umuntu mayithenga mhlambe ethenga into angajwayelanga ukuyithenga umuntu naqala ukuyithenga kuyo azithola senkingeni ngoba azithole semene nokuthi le nto mekayithenga ayisafikanga kuyena omhlambe athi uyayithenga kwindawo efana no Facebook omhlambe ayithenga abone mhlambe iadvert ahlane nayo ku Instagram azithola senkingeni. Thina ke Capitec kulonyaka sibonele inkinga iya ngokuya ukukhuphuka ngendlela yokuthi sesesavimba i640 million lamarandi kubakhwabanisi savele savala nama account afana alingana no 64,000 ukuvala lenkinga esibhekane nayo. Khawutsho ingaba buhlu kanjani ubuqhophololo belixesha kobeminyaka edlulileyo? Ephambilini esikhathini sakudala abantu mebazosithola abasenkingeni ngokuthi bamhlambe bathathelwe imininingwane yabo ezwenza ukuthi umuntu akhona ukuthi angene entweni ezifana ne-bank account yabo ku-app omhlambe bathathelwe imininingwane ezwenza ukuthi umuntu athathe lelo card ayosebenzisana ngayo ku-ATM. Esikhathini esiningi ke sike banamaqhinga ukuthi sebenzise ubuchwepheshe be-technology ukuthi sivale lezo inkinga ukuthi ama-client wethu angazithola senkingeni. Kodwa namhlanje sekudlulele abaqhwabanisi sebahlakaniphile bayahamba bathola indlela zokuthi basebenzisane nesimo umuntu asithola kusona mhlambe umuntu asithola ejahile o mhlambe asithola senkingeni bathola indlela yokuthi basheshise ukuthi uwenze into ofanele kungayenzi bathi ubhadale mhlambe usheshise uzothola udiscount omhlambe bathi uma ungayenzi into abathi uyenze ngeke uthole lethuba lokuthi uthole lo discount. Sebabhekisane nokuthi umuntu akholelwe kunto engekho basebenzisa indlela ehlukahlukene zokuthi umuntu bamqindezele ukuthi ayenze into engafanele ayenze futhi angabi nesikhathi sokuthi aqabangisise ukuthi ngempela lento azoyenza ngempela izoba into enhle omhlambi izomshiya asenkingeni. Yeke xa kanyotsotsi benjalo athini ke ngokamanyathelo athatyathwa iCapitec ukuqubisana nolwaphulo-mthetho? Ngempela Capitec sisebenzisana nawo wonke umuntu esingasebenzisana nawo eqaleni kumaphoyisa futhi naku technology sesihambe safinyelela ezingeni lokuthi ku-app yethu namhlanje mangabe sibona usebenzisa u-technology ukuthi mhlambe khona okwenzakele i-client mhlambe ithi yabhadala siyamnika ke umcwayisi ama-client wethu ukuthi bathathe isikhathi sabo baphinde babheke futhi lokho abakwenzayo ukuthi bangazitholi basenkingeni. Sesiphinde sathumela imfundiso esihlukahlukene kuma-client wethu masibona izinto zishintsha sibatshela ukuthi bazame ukuthi bayenze izinto phakathi kwe-environment esafe bangazitholi sebasenkingeni. Siyaqhubeka ke senza kanjalo asimi isikhathi siloku sihamba.
Gabagaba njengamafutshane khawulumkisa abantu basemakhaya ingakumbi pha ezilalini nabantu abalulutsha. Kakhulu engizothanda ukusho ukuthi ngaso sonke isikhathi bavezle bathanda ukuba nokuthandabuza mangabe bazobhadala noma bathenga into bangakaze bayithenge ngaphambilini. Kakhulu mangabe bazobhadala imali eningi bazibuza ukuthi lo muntu abambhadalayo na bayamazi, bazibuza ukuthi le service abayibhadalelayo ngempela bake babona leyo service isetshenziswa mhlambe phakathi komphakathi abakuwona. Futhi mangabe banokuthandabuza kungcono ukuthi mhlambe baye eCapitec branch eseduze kunabo bathole ukuxwayisa from ama-service consultant wethu. Kodwa ke ngakho siloku sizohlale sikhona sibasiza ngokuthi sibafundise kangcono ngalokukhwabanisa okukhulayo. Sibamba ngazo zozibini ke kwemnomzana Mgaga apho eKapa. Abazali besikolo samabanga aphansi Bovet Alexandra eGauteng batyhola isebe lezemfundo eGauteng ngokusilela ukujongana nokuxinana kwabafundi kwesesikolo. Batyhola ukuba le meko imaxongo kangangokuba abanye abafundi bahlala phansi, abanye bahlala phezu kobhaka babo besikolo ngenxa yokungabikho kwendawo. Abazali bathi esi sikolo sigcwele ngabafundi abangaphaya kwamawaka 2,000 bathi okukwenzekayo ayibobulungisa tu nanjengoko abantwana bezibhaqa bephantsi koxinano kumagumbi abo okufunda. Abantwana abana itulo, abantwana bahlala phansi kuma-school bag. Cabanga isikolo singena ngo-7:30 umntwana uyophuma ngo-2:30 ahleli phansi. Sicela ukuthi ugovernment ungenelele esikoleni seBovet ngoba the way ngibona ngakhona abantwana bethu abaphetheka kahle. Ibhunga labazali lityhola isebe lezemfundo ngokungayihoyi le meko. The department is expecting a good result at the end of the year, of which it's highly impossible to produce a good results under that circumstances. Iqela elilwela amalungelo lithi ingxaki yokuxinana ezikolweni yimeko ekudala igquba kwilizwe jikelele kwaye inye indlela yokusombulula le meko kukuba kwakhiwe izikolo eziliqela. Years have passed without proper redress, and what we are calling for is for the provincial education departments and the Department of Basic Education to treat this with the seriousness that it deserves. Isebe lezemfundo ephondweni lizibophelele ekucaciseni izicwangciso zalo ukujongana nemingeni yeziseko zophuhliso ngecawe. We will be dealing with the issue of infrastructure challenges and the general state of education in our province on Sunday. Abazali bamengelithi baza kuqhuba nokucinzelela isebe de izikhalazo zabo ziviwe. Umbengo mdiya ucima umlilo masikhongozele ezentsimbi yesixhenxe kumabayi makube chusibele.